wachungaji wetu, the clergy, wajumbe, my colleagues in the cabinet, adoagi kuyo muriega. Adoagi kuyo muriega. Asante sana Kimani kwa kunipa nafasi hii ya kulete rambirambi zangu binafsi, zile za mawaziri wenzangu ambao wako hapa na wale ambao wametutuma, na vile vile marafiki wengi ambao unawanjua wewe mwenyewe. Omothe Kimani Ichung'wah na andũ aingĩ arĩa njĩrie ndĩroka gũkũ manjĩra ngũreherera birabi ciao na kĩeha kĩao, kwa sababu sisi tunaamini kama mtu mnakuwa na yeye wakati mnasheka, wakati mlalia, vile vile ni lazima muwe pamoja. Na unaona sasa tulipokuja hapa ndio mvua imeanza, ni kirathimo wowo mutikaiwe mukimakio ni mbura. It is a blessing that it has started raining just after we are coming to the close of this. Nyina wa Kimani, pole sana, no ni ndakena muno ni gukumenya, na ndakwira ni wekire wega muno ni kuhura Kimani. Ni wekire wega muno maitu. Mwanake ucio uguo anyorothire, tiga no ndo anyorothire uguo kingere kinanire guku. Githe tiguo, si ndio ukweli? Hata women ndio wanasema it is the truth. Utangĩahũrire iboko ona rĩu gethuka hũra nginya rĩu. Kĩngĩnana rĩ hũra. Lakini we are happy between you and your husband, where iwe mwĩna ithe wa Kimani, wĩra ũrĩa mũrutĩire bũrũri ũyũ witũ, wĩra ũrĩa mũrutĩire ciana cianyu, wĩra ũrĩa mũrutĩire Gĩkũyũ constituency, wĩra ũrĩa mũrutĩire Kenya. No tũgacokia ngatho, nĩ ũndũ wa ithe wa Kimani, na tũgacokeria ngatho ona wewe haha nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũrathiĩ na mbere kũrutĩra bũrũri ũyũ witũ. Mheshimiwa Kimani ni rafiki yetu, na sisi tumekuja hapa kwa sababu ya vile hata yeye wakati sisi tuko na shida, hata yeye anakuwa na sisi. Kwa hivyo hata wewe Kimani ukiwa na shida ni lazima tuwe hapa pia. No digiriga none kumwira inywe andũ a Gĩkũyũ ate gutire kũndũ gũkabangwo maũndũ ma Kenya. Mimi nimesikia Uroshi ukisema mambo mazuri sana hapa vile mambo itapangwa, lakini ningetaka kukueleza ya kwamba wakati tunapanga mambo ya Kenya, na sisi tunataka Kenya iwe kitu kimoja, na tunataka kuwe na peace, amani Kenya nzima. Wakati Kenya inapangwa, na ndio unaona hiyo kitu unasema broad based government. Wakati mambo ya Kenya inapangwa na watu wote, lakini pia hao watu unaona hapa ni lazima wawe hapo ndani wakati nchi yetu inapangwa. Utire ikoruka baga maundu Kimani, andu aya urona Gĩkũyũ na andu aria mari haha Kĩrĩma-inĩ onao matariho, tondu bururi witu turenda ukona thayo, bururi witu turenda ukure, ciana citu igie na mawira. Kwa hivyo sisi wakati tunazungumza siasa, tuzungumze siasa kama nchi moja, tuzungumze siasa kama watu moja, na gutire wada na wake, ade gutire wada na wake, ithuothe turi kindu kimwe under one president, President Samoei Ruto, na niwe uriho, na niwe uri gĩtĩ-inĩ, na niwe tuguthii na mbere na guteithia na kuruta wira nake. Itanarĩkia, tondũ kũrĩkia ndĩrarĩkia Kimani, ndĩrenda gũcokeria andũ a Gĩkũyũ ngatho mũno. Gũkũ nĩ njĩrĩga, no hĩndĩ ĩyo ndagĩũkĩte kwarĩ maũndũ mangĩ marĩ kuo, nĩ mũigua kwarĩ maũndũ ma COVID. Rĩu maũndũ ma COVID nĩ mathirire. Rĩu ndiramwĩra mwĩkĩre sanitizer, no ũngĩkĩenda kũnyita sanitizer yaku kana wende gwĩkĩra mask no ũgĩkĩre tu, tũtugirĩtio no gũtuo tũrĩ, no rĩa twarĩ gũkũ nĩenda kũmũcokeria ngatho tondũ mwatũnyitire no ũhoro mũnene mũno, na tũkwenda nginya rĩu mũrĩ haha under Kimani's leadership in Kikuyu constituency tuthiĩ na mbere na ũkorwo hamwe. Koguo handũ-inĩ haha Kinyanjui ũyũ wĩ haha na mĩano ũyũ twĩ nake haha na arĩa angĩ othe matanoka, I want to say condolences to you.
Condolences to the family, and may God rest Mzee Ichung'wah in eternal peace. Asanteni. Tuhurire waziri wetu makofi, waziri Mutahi. Unajua waziri, wakati nimesikia sauti yako nimekumbuka iko kasichana kangu kalikuwa nasema kakiona kwa TV minister wa corona, na nikakumbuka when COVID came and you told us we must all wear masks. Huyu mzee baba yetu alikataa kuvaa mask, na sio kuvaa mask, alikuwa anaogopa sindano sana. So wakati uliongea mambo ya vaccination akasikia ni sindano, hiyo pia alikataa. And he told us, and we have said that was a show of his firm belief in God. Augire gaida gehemea keno yothe ate ashoke ajoraga na kanyamo